WordPress DIY. How to add Elementor plugin. Step 1. Hover over a plugin's on left menu. Step 2. Click Add New. Step 3. Search for Elementor. Step 4. Click Install Now button. Step 5. Click the Activate button. Step 6. Hover over a pages in left menu. Step 7. Click All Pages. Step 8. Hover over the page we want to edit. Step 9. Click Edit. Step 10. Click the blue Edit with Elementor button. Congratulations!